Welcome back to my Totoi ni vlog, Baby Jamatia ni vlog. Jotono ang no lamsoka tini. Bong nogo tini ang phaijak berainani, emni ta khe thana se nai tongkha. 3 ghonta rok wngkhwna phaimani. So, Tabok hwnkhe borok thangnai ha. Bag na sidi. Mai chari rohor liya borokno. Borok mai se sa bo, a bokhorok kaisa sike saka o morani. Mora homani chariya kho. Charna jat hwnkhe agi se phakhe se ula, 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 ula. Tamani mora hobo, hemi chariya. Thanglai sini khe thanglai sini. Kok ma saliya. Babu, babu naising tong hwnwi. Phali phidi do, sombar rogo. Phali de ko. Telok telok thanglai di. Phir mille he. Phir milte hingke. Thanglai le hwnbo. Omo hwnkhe horni bata, miya helala ha, miya phra atharbwla bazar no paitwi phaimani. Omono hwnkhe, omo hwnkhe wanal ta wathaiya. Omo amaro sanai ang, tabuk hwnkhe moso khagwi grana ang. Moso khagnai, moso, moso. Moso bwthai serap wng tongmani kha naibaidi. Puila nono nugwi ang le. Nari moso. Khopang khosrang phaio. Moso naibaidi. O jadu. Moso bwthai bangmani Sri Lanka. Puila nono nugwi ang le. Moso bwthai kahama kahama se. Bazaro si, atharbwla bazaro swngmani si moso 30 taka, busu kisa susuk si. Ang le moso sa pai se kwdwngma hai le. Moso bangmani. Khagwi tei phile hanle. Je sadro sadro khakmani a. Kwbangma khe khakna lai haya wng painai hai mano. Je sadro sadro khakmani chao hi khakla ha. Omo se phai bwswk chanai a. Phai bwrwi phai barok chanai mano mosono. Abo noksing hanai a noksing. Ang tokrok nai rok. Muya halai boksa hawa. Iro tama tama ro ang norokno suruk sawano. Oro halai twi kaisa ro laha. Moris kaiha, sum kaisa. Bwtwi kotok halai berama ro naikhe berama. Mai bo boksa hawa mai. Miya moi paila ha horni batamwi. Ata si kaisajak kho. Thoknai kanmwi ba. Mai bo haino moi pai ha. Omo hwnkhe sakla. Sakla thwng khichori. Oro tamo tamo ro alu kaisa, alu kisa rojak, dal, soyabin, mai aswk. Song kisa, o piyaj kisa rwla, thok rwliya ta. Omo hwnkhe sakla thwng bata. Omo hwnkhe belai thwngnai no bwtwi khe sung rwla hwnwi. Tak donya khornai ora, donya. Tabuk hwnkhe abo rojaknai donya khornai donya, sikan donya. Dal tama hwnbai sabaidi. Kasing mosola rok hwnbai baksa hwnkhe ang khe sikang donya, sikang donya. Oro kisa tongo. Ruwa rok khe tongna kiri. Sika donya. Oro. Aswkno. Donya sui tongkha abo rwjaknai. Ani wak bo ada thang tongkha. A masa tabuk a kaisa, khichari kaisa. Mungwi tikhlai hwnkhe ang tabuk order rwnai. Age tei si doni kwbangma tabuk paila o dojar bebak harajak ton simi biyang kwmai thangmale. Tabuk khoroknai. Songkani tabuk. Horni mai mi thumprek mangbai ha, khichari bo mangjak, abo mangha, tabuk hwnkhe ang yakung yak suwi satrai rok sawnai. Tabuk hwnkhe mai mi mangwi paibai hamba, yakung yak suya kha swkang. Oro kaisa tei kaisa kok sanai, video phunuknai. Ang tini nukmani khoroksa chwla bo manwi hamya rok use khaiyo, hwnkhe bo para o rubber scrap rok, rubber sheet rok, jepha nantiya rok khogwi manjak pho. Age khokmung khokmung hwnkhe bo tabuk hwnkhe parani borok rok bai khogwi manjak laha, hwnkhe bo rubber scrap charwjak laha. Haphano ang khe sani muchungmani hai se, bono rubber scrap charyawi, warokyawi, bono kaham khe bujok laha hwnkhe bo himba rwngya de wngnai. Kokni kok rubber scrap bo haikhe chawi jero thwibai phuru hwnkhe swba dai tongnai ba. Hwnkhe ang khe kharchungjago, sikok phano kharchungjak. Hakhe khoroksa borokno chini bukung bara bai bukung bara wngwi hakhe khoroksano rubber scrap rok haikhe charwmani hwnkhe ang khe mokol bai gwdal chakya. Baksa busu ba ano naisijak pha tongnai ta. Hai hwnkhe bo police o phano jail o phano choroi rw di. Haphano rubber scrap rok charwmani hwnkhe hamya. Soi sasi rubber scrap rok, rubber tukra tukri, bele rok scrap rok chala hwnkhe bohogo bubugo chomogwi se thwiyo. Hwnkhe ba borok mwnwi sosi wng tongkhe mana swk maya wngbaiya wng. Nirok ano hamya pha hwnwi tongbaidi sikon yang digi maya wngwi phano. Ang khe borok mwnwi sok wng tongtwtwi tei khoroksa borokno sikok hi tamba. Bo mungsa swk ni bagwino ma khogwi omo wngjakha na. Haphano bono hakhe charwmani hamya. Swpraknai khe swprak di, haphano thwiya jat khlaiwi yakung bo hai rok swprak di. Haphano scrap rok charwmani hwnkhe hamya. Khe nirokno phunuk bai sinai, hwnkhe bo kokni kok jera lachijagwi phano bo mungsa swk phano suicide bo khai paikhe aphuru khe swba bad janana. Hwnkhe uansuk bai di hakhe video omo hai rokno nijini bukung bara wng tongwi tei kaisa bukung bara no hakhe nantiya rok hamya use khai pho bo hai rok hi video viral ta khai bai di. Jodi se buchiya hinkhe, borok buchiya hinkhe, bono kwrwng, bono kaham kwrwng khe bujogwi, bono nogo thangwi phano, buma phano roi bai di. Hai hinkhe ba, hakhe sa rwngya hinkhe, jail o dai rwi bai di. Haphano hakhe rubber scrap rok hinkhe ta charwbai hamya. Khar susu khe video nai bai di rok bono. Video no ang ta phunuknai. Scrap kusup de dikin do. Wardi, wardi, kam kai. Wardi kusup de. Yak boromui wardi, hakchai, wardi. Eh, kusup de. Wardi. Eh. Eh, khut tak, khut, khut tak khut tak. Wardi, te wardi. Wardi. Wardi, tisa. Wardi. Thothok. Ha? Ho gaya? Wardi tonde. Ere. Thothok tabu. Nga khogwi phalbru kai.